Siyabulisa egameni elihle lenkosi yethu uYesu Kristu. Sibulisa zonke iinkokheli zalapha eSouth Africa, bantu base-Eastern Cape, bantu basePhumlani, family yethu. Kunzima uthetha ngobulelwa ngoba besingalindelanga uba ngaba kanti sithetha ngobulelwa namhlanje. Ubulelwa ukhule phakathi kwethu engumntu onobubele, onothando. Ubulelwa besifanela every day. Eyona nto yenza intliziyo yethu ibe buhlungu kakhulu is the fact that asizophinda sithethe naye ubulelwa. Bekwazi uhamba aye kwamanye amazwe, but besingayifilishi kakhulu laa gap yoba akekho because ubulelwa will call. Uzasixelela uba kwenzeka nto, will video call sometimes. Khumbula even ngoku ebesandubuya eCanada, uye wasifonela wathi masihambeni, safika phaa the first day ebefika ngayo. Esixelela iindaba ezimandi, esibonisa icontract entsha anayo uba uzawusebenza kwelaa cala. Khange siyicingele into. Even ugula kwakhe, ubulelwa was a warrior. We kept on saying kuye makafayithe anganikezeli. Sithi makathandaze nangenhliziyo even if akakwazi uvula umlomo wakhe, uThixo uzamva. Ubulelwa ke sikhuliswe ngenkonzo. Besihambe sishumayela kwiilali zasedyamdyam nobulelwa, sihambe sithetha ngoYesu. Besihamba ngenyawo sisherisha uthando lukaThixo nabantu bakaThixo until ubulelwa wathatha another part. But ke bendithembisile uba sisezawuqhubekeka. It is our prayer uba siphinde sihambe sivangeli kunye naye ngelaa hlobo sasisenza ngalo before. Naye ebesithi hayi ningabi nawari, kuza kwenzeka. Once ndigqibele ebesithi uza kwenza i-album yegospel. Ngoku afowuna ubulelwa esibhedlele ngoLwesihlanu, uthi ndizaba rayithi ningabi nawari masithathe because eyona nto ndiyibulela yinto yoba ivele kwalapha kuNovemba le nto ngoba uDisemba wam wonke ubhizi. So ndizawuba rayithi, ndizawuphuma kwamsinyane esibhedlele. But wasuka waye egula ngoku sesesibhedlele. And sathandaza, sithetha naye, siyazi uba naye uyamthemba uThixo. And there were other people who were standing with us in prayer. Simthemba uThixo uba ubulelwa uzawuphinda aphinde abuye. But amazwi andicomfortayo ngamazwi athethwe apha, kwathiwa ubulelwa in a short period of time uphile ubomi obungenawuphilwa ngumntu ona-90 years. Izinto azenzileyo, meaning i-purpose yakhe yoba khona emhlabeni uyizalisekisile. Loo nto yanika into ethi icebo eshekwe kum nawe thina bantu basekhona apha emhlabeni to do ezi zinto uThixo afuna sizenze siselapha emhlabeni. There was a time bendimbhalela iBhayibhile, imessage for a month because ndiyazi sometimes akakwazi uya ecaweni. And ecaweni besitishwa about ubuya kaYesu, that uYesu uzawubuya azolanda ibandla lakhe. And aba bantu bafuna uhamba noYesu, xa efikile uYesu funeke bathi work out their own salvation. So bendishera naye ezo zinto. Ubulelwa will call, siworshiphe together. Will call, bethanda ke nocula amagwijo. Ngoku lastly ebelapha uthandaze kathathu ngosuku olunye. Emane sibambezela manje ndimjonga uba hey, what's happening? Utheni ubulelwa zathandaza kangaka? Ubeqhela uthandaza but not olo hlobo, kancinci kancinci uyathandaza. Wathi egqibeleni uyathanda ukuthi mfundisi Hlandiza, wathi mfundisi wam ndicela uthandaze phambi koba ndihambe. Esibulela ngeyona ndlela ucaba yena ebeseziva uba uyahamba. Athi xa ethetha athi ndizawuhamba. Simane sicinga uba uzawuhamba uzawuyaphi nobulelwa. Ndathi kumama iyandibhadarisha le nto kabulelwa manje sithi uzawuhamba unewari sithi. Ndiyafunda ndabuza ubulelwa uthini le nto manje usithi uzawuhamba. Ngoku bendiva nengoma yakhe izolo nto nobulelwa was a prophet. So ebeyazi, ebeyibona into yakhe uba izawuthini na. Athi xa ethetha athi ndizawuba ndinewari kakhulu ngubrother wethu. Athi andimazi uba uzawuthini yena mpela. Masithetha zintoni ezi uthetha olu hlobo uthetha ngalo. Athi hayi kuzawuba rayithi. Kanti ebethetha le nto uba uzasishiya nyhani. Sathanda ukuthi alale ngoxolo ubulelwa, umphefumlo wakhe ulale ngoxolo. Amen.
Ndibulise emntwini wonke. Lo uthethayo ngusisi kaBulelwa, ulumka Mkutukana. Only God knows ngoBulelwa. Sizomkhulu uBulelwa, asina choice. But ezinhlizweni zethu akungasingathi sikhulu uBulelwa namhlanje. uBulelwa bengumntana ospecial efamilini. Ekukhuleni kwakhe uBulelwa esemncinci, I remember nangoku kandibheka phandle ndizibonile iititshala zasesikolweni sethu. Kwi-high school esasifunda kuyo elinge lethu. uBulelwa bengumntana o-entertainayo even nasesikolweni. I remember kakukho i-funny day esikolweni. uBulelwa uyawuthi gqi enxiba ibhatyi katata, enxiba ibhatyi. Esikolweni sethu bekukho beyi-building ene-upstairs isikolo sethu. So sime kwi-balcony phezulu sonke. Siyayazi uba kwathi gqi yena kuzotsho imilozo esikolweni. Athi gqi efani kakhulu, anxiba ibhatyi katata, aphathe nentonga katata. Sawuva kuhlekwa, sawuyazi uba kungene elaa hlanya lasekhaya. So ndiyafuna ukuthi mani uBulelwa simkhulula sinentliziyo ezikhathazeka kakhulu. Akululanga ukukhulula umntana ofana noBulelwa. Ekukhuleni kukaBulelwa okuzalweni kwakhe, inoba phaa ebeyithanda kuyimamela laa nto azibuze ebuncinci bakhe bengumntana onjani. Amane ibuza phaa kuthi since thina sizi-sisters zakhe ezindala. Ebuncinci bakhe sambone engathi unyamalela, inoba i-3 days singamboni. Sabuza imani sisemuncuke nathi, hayibo uBulelwa uyephi noma masimboni. Athi utata, hayi uBulelwa usesibhedlele efunyenwe sisifuba. Xa ebuya uBulelwa esibhedlele abuye etshodozela, ilizwi lisisitshodo esemncinci kakhulu. Athi umama, hayi ndizamthandazela uBulelwa, sikhuliswa ngumzali osindisiweyo othandazayo kakhulu. Athi ndizamthandazela uBulelwa, ndizawuqhawula i-generational curses apha kuBulelwa. Izifuba, abantu moske abafunyanwa zizifuba, abanye nezinye izifo ke ezinye. Uze ke mhlambe emnombeni wakhe wayekhona umuntu owayenesifuba. Nyhani umama waqhawula, but into eyashekayo kuBulelwa kobo butshodo bakhe safumanisa uba ungumuntu onevoyice ngoku enelizwi elikhulu. Sometimes uSathane uyakwazi uzenza izinto but uThixo asebenze ngaloo nto uThixo asebenze yena, abonakalise usuko lwakhe ngaloo nto. Because ngowayenesifuba engekho sasinewari, simbona nakabuya sibone umuntu asekhaya akakho right. Waba right uBulelwa kwasheka le voice inkulu ke ngoku. Mna ke bendiso privilege ngoba ixesha elininzi kuba ndimdala kubo bendisoloko ndibanqwanqwada ndibabonisa yonke into, even umculo. Bebekwi-Sunday school, mna ndikwi-youth. So ndibaculise ke phaya kanye ndibakhulu. Ngoku kusekho imijikelo ngoko ezinkonzweni, kubakho imijikelo. I remember ndibaprektizisa, baprektise bonke, baprektise abancinci. Sizaba nomjikelo kuzawuzama amabandla onke. Kasifika enkonzweni, uBulelwa umncinci kakhulu but sithanda laa deep voice yakhe, okwakucula kwakhe. Wayenengoma wayithanda kakhulu ethi yima njengoDaniel nobuwedwa juyi. Eziba ebesamile nangoku engakhathali. Ebethi kathetha nathi, athi nina niyonqena nina, mna ndizenzela into ndedwa mna, andiyeki mna. Athi wathi ke ngoku kule Sunday school sabaprektise imijikelo uzawuba sebusuku, yayithanda ubanjelwa ebusuku imijikelo. Xa sisiya emjikelweni, abantwana balele bonke, bancinci mos. uBulelwa ulele, kuzawuhlabela bani? Apha ke kuyawiniswa nowiniswa kule mijikelo. Samvusa uBulelwa, ndimvusa, ndimteketisa, ndimzama, ndifuna uba azocula. Nyhani wavuka uMasithathu ekulaleni, ulisana mos umncinci bekufana uba akahambi nasebusuku, but ngenxa yalaa voice yakhe isenza uba simfune babe khona. Andiyazi silahlekelwe kakhulu siyifemeli. Waqhuba uBulelwa, saqhuba sicule ezifihlweni ePhumlane. Uthe awuya etertiary waqalisa khona usister wami lo usandosuka apha efumene igita. Wayefunda esikoleni somculo yena eBloemfontein noba for 2 years. Wathengelwa igita ngutata. uBulelwa yena kwakungekho mali ke ngoyena oba afunde kunyaka ozayo, wanalaa nto kuthiwa yi-gap year kuba kungekho mali. Abazali bethu babephangela, omnye wayephangela emakhitshini, omnye ephangela. So kwanzima uba uBulelwa benemali yobheka esikolweni kwi-tertiary institution. So uBulelwa zange adlale ngelo xesha. Wathatha laa gita kasista wami, usista wami egqibe esikolweni, wangena naye erumini. Simane sisiva, imani lo mntana uzivalele phaa uyadlala, udlala le gita. Kanti yindlela uBulelwa akha ngayo obunye ubomi bakhe. Eziba benditshilo ndithi uSathane uyathanda ukwenzisa
okwenzisa ubuhlungu, kanti uThixo yena uzawusebenza ngalonto. Nangalonto uThixo wasebenza, ngoba kwakubuhlungu uBulelwa engenamali obheka esikolweni, but uBulelwa wathi eli xesha angenamali obheka esikolweni akazudlala ngalo, uzawukhabe ebhala ingoma. Oololiwe bavela apho, ebhala ingoma eserumini umntakamama, abhala ingoma acule phaa kulaa room. Kunyaka olandelayo wabheka eBCC, apho khona hayi ke waqalisa uvela umculo kaBulelwa. Thatha laa gidi uBulelwa ebe-creative kuBulelwa. I remember even nasezinkonzweni zethu bekusoloko kudecorate yena nako kuzabikho imitshato ngokamncinci ngakaya. Wathatha laa gita uBulelwa wayenzela isingxobo. Igita yakhe bayayazi abantu, ibinesingxobane esifanana. Wathatha isiketi, wathatha into, wathunga wayenzela isingxobo. Sambona uBulelwa ephakama kumaqonga ngamaqonga. Sathi hey iyaya intombi yakwaMkutukana. Secula ke ngoku engasacula ezingoma besizicula zegospel, ewutshintshile umusic wakhe. uBulelwa ngoku seNguzahara ke ngoku, I think into about 3 months back. Apho khona ndifuna ungqina uBulelwa hayi ebengumprofeti. 3 months back uBulelwa wabheka eCanada. Asawubheka eCanada uBulelwa, before wabheka eCanada, andiyanga eJoburg kule game, uhambe umama no sister wam. Xa bebuya babuye bephethe ii-suitcase. Ndithi hayibo zii-suitcase zantoni ezi? Athi kuthiwe nyuka nawe uyothatha eza kwimpahla. uBulelwa uzikhuphele phantsi zonke iiwardrobe zakhe. Wathi thathani ndiza kwenza uqalo olutsha. Ndithi 2 months back, not in 3 months, 2 months back. So ubeyibona uBulelwa indlela yakhe ndingatsho. Ubungaya kaBulelwa ngoku kuqalwa impahla ezintsha futhi zise kwiwardrobe eserumini yakhe, qha zisaqalwa. Impahla zakhe zonke uzikhuphile. Umama ndikhumbula ngaloo mini wafika efixeke engaguli. Ndithi hayibo yintoni mamqoqo? Uthi andiyithandi uBulelwa indlela athethe ngayo, akhuphe neempahla zakhe. Uthi ngomnye umbono mandibone umbono ombi ke mna ke khandonwabe yilaa nto. So ndiyafuna ukuthi uBulelwa indlela yakhe bekayibona. 2 days before alala esibhedlele undenzela icall ethi I think one day endenzela icall ethi mntakamama ndiyafa. So ndiyacela omnye ubhuti opha around amthathe amse esibhedlele. Kulapho khona uBulelwa ebesilwa, uBulelwa ebeyifighter. Besingena into ethi uBulelwa angashiya ubomi. Even sebethethe oogqirha besithi masihlale naye for i-4 hours, for ii-hours ezithile, kusithiwa akazulenza ixesha. Besiqonda uba yho bayadlala abagqirha, bazawubona uThixo senza ummangaliso ngempilo kaBulelwa. Le bayiqhele uyibona, baxelela abantu bathi umuntu uzohamba, bazawubona isimanga ngoBulelwa. uBulelwa uzawuphakama kule bhedi, esinika ithemba, sine-hope emangalisayo ngoba siyambona uBulelwa uyaphefumla. Simthandazela for 4 hours, sithetha noThixo, futhi uThixo simethembile. But ke asisoli into, siyafuna ukuthi nyhani izithethe bezithetha apha zitshilo zathi uBulelwa ugqibile ngobomi bakhe. So masijonge, masiqhubeke ke nobethu ubomi. Ebengumntana othandekayo efemelini kakhulu, especially uba ufikile silinganiselelwa nootata uMandela, akekho nje umuntu angamlinga, ebekwazi ulinganisa, ebesi-entertainer ngenye indlela efemelini. Nangoku kule Christmas sithi iChristmas ayikho tukuthi, ayikho. But asimsoli uThixo. uThixo uyayazi indlela kaBulelwa uba uyilungisile wagqiba ngoBulelwa. Uthi kabuye eCanada ebethanda kakhulu ke enawo namathamba. Uthi kabuye eCanada uthi guys kuzawufuneka nenze, sicule naye igospel, sicule igospel thina, yena ucula une-CD zakhe. So sinazi ingoma esicule naye apha kule album yakhe, kwezi album zakhe, nayo unazi ingoma acule nathi kuzo kwigospel. So uthi guys ndinivulela iminyango yaphesheya ngoku, lizawuthi kalisihle irandi apha, nina ndinithathe sihambe sintinge siye phesheya siyohlala khona. Une-contract aze nayo, athi kumtshana wethu makasifundele le contract, afunde kumtshana wethu le contract. Apha ekufundeni komtshana wethu sifumanisa uba apha kule contract kufuneke nathi sisayinile. Kwingoma esicule naye kuyo, iye yatshuzwa phaa eCanada, kwathiwa izawuba ingoma ezawusetyenziswa qho ngeChristmas. Ezi yena mke ngazo, kwathiwa izawuba ingoma ezawusoloko isetyenziswa every Christmas. Uthi ke yayithetha le nto, athi ma xa kufundwa le contract, athi ma kanye kuloo ndawo nizijongile uba ndinivulela iminyango. So uBulelwa bengumntana nje onja, ndinivulela iminyango. Sithi hayibo unguJehova mntase. So uBulelwa bengumntana nje ofani, onwabisayo, kangangoba ngoFebruary ebeza kuyokwenza elo lantuka lakhe elitsha
ezawuculayo neengculo eziphezulu kakhulu, ooCrazy Chapman. Uthi niyandibona ndinidibanisa nama-celebrity amakhulu, ndininyusele. So siyambulela uThixo ngobomi kaBulelwa. Usiboleke a wonderful child. Asiyazi uba singacacisa sithini ngoBulelwa. uBulelwa siswela imilomo yokumcacisa ubomi bakhe. Ebengumntana nje ospecial efemelini, especial ukodlula into yonke. Kangangoba uthe kwathi kodwa uswelekile ndangabhelieve, ndaqonda uba eyi, ndajikelezelwa yingqondo, ndafuna Thixo sizoqala phi, sobheka phi ngoku, sizokwenza njani xa sishiywa nguBulelwa. uBulelwa ebeyinto yonke efemelini yethu, kubazali bethu. Ebethi xa esiye emonto, andiyazi imoto ubathengele kangaphi, athi angachazi enze isurprise, ndiniphathele into, uyava ngento ipipiza egeyithini, kanti ubathengele imoto. Asiyazi uba kuzokwenzeka njani even nakubo, but sithemba uThixo akaxakwa nto. UnguJehova ophilayo, usithembisile, nguye oqalayo, nguye ogqibelayo. Nakuleni imeko kuqale yena kaBulelwa kwagqibela yena. Sithembe yena and we believe uba akasoze siyekele. Akazange waphoxana uThixo, nakulena yethu imeko akazusiphoxa, we believe. Amen. Ayike nginibingelele ngane zawethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso, lapho khona sizwa khona osisi baZahara kwi-funeral service kaZahara, uZahara uBulelwa Mkutukana, ongasekho emhlabeni, obeyimvumi enkulu yalapha eNingizimu Afrika. Njengoba sazi ukuthi udlule emva kokugula isikhashana, elaliswe esibhedlela. Lapha-ke usuku lakhe la ebekwa khona emhlabeni. Njengoba sibona osisi bakhe bethula inkulumo, bedlulisa amazwi okugcina ngosisi wabo, bechaza ngohambo lwempilo yakhe kusukela ekukhuleni kuze kube kufika usuku lakhe lokudlula emhlabeni. Bathi ubabona ngathi ubevele azi ukuthi hayi, usezohamba emhlabeni ngendlela okwenzeke ngayo nangendlela okubonakale ngayo. Bachazile-ke uhambo lwempilo yakhe nokuba usokwenzakalani, nazo zonke ezinye izinto ezenzakalayo. Lapha kule funeral service sibonile uba baningi abantu ababekhona be-athende i-funeral service. Njengoba sazi isizwe sonke saseNingizimu Afrika siyakhala ngokulahlekelwa uZahara, obekusabheka olukhulu kuyena, ngoba phela obe nesiphiwo esiwumangaliso esithusayo kakhulu. Imimoya iphansi ukuthi asishiye ngale ndlela asishiye ngayo, kodwa-ke phela uNkulunkulu ophayo, uNkulunkulu othathayo. Ungakhohlwa ukulayikha, ushare, usubscribe kuyona le video le. Mina nawe asihlangane kwi-comment section sive uvo lwakho ukuthi uthini, athini amazwi ukududuza umndeni.